Dans un village, Amadou et son frère trouvèrent un vieux puits. Chaque jour, ils y jetaient des pierres, espérant qu'un trésor en sortirait. Un sage leur dit « Ce puits est comme l'avidité. Plus tu donnes à ta soif de posséder, plus elle t'engloutit. » Alors Amadou demanda « Que faut-il faire, maître ?» Le sage répondit « Ferme le puits de l'avidité, creuse celui de la gratitude, car c'est là que tu découvriras ton vrai trésor. » Morale, celui qui poursuit sans cesse ce qu'il n'a pas, oublie la richesse de ce qu'il possède.